Değerli arkadaşlar, merhabalar. Sepet Sepet hisse kanalına hoş geldiniz. Yapmış olduğum anket neticesinde kimyasal petrol sektöründe hangi şirketin analiz videosunu istersiniz diye sordum. Petkim açık ara birinci oldu. %58 oy ile 948 de oy kullanıldı. Oldukça yüksek bir katılım oldu. Her bir katılımcıya çok çok teşekkür ederim. Petkim seçmede de tabii ki büyük etkenler var. En büyük etken ise FK'sının son yıl kazançlılığının çok ciddi rekor seviyelerde olması. Şirketi detaylı incelemede bulunacağım. Hem temel oranlarıyla hem teknikte hem sektörü hem BIST 30'daki durumuna, rekabetine bakacağız. Hem dolar kurundaki sürecine bakacağız. Birçok yönüyle değerlendireceğim. Daha öncesinde Dipçi serisinde incelediğim bir şirket, bakın 29 Aralık 2021 tarihinde 7 lira 53 ile 7 lira 13 kuruş arasındaki bir destek bandının güçlü destek olduğunu belirtmişim şirket için. Şu anda çok daha yukarı seviyelerine Petkim geldi. Daha iyi kazançlar da açıkladı. Ve yakın zamanda yine Petkim'le ilgili bir inceleme videosu yayınlamıştım. Orada da sürecinin pozitif devam ettiği hususlarından bahsetmiştim. O zamanki fiyatlarda ise bir 8 lira gibi bir fiyatı var aşağı yukarı. Şirketin şu anki temel oranları da yine güçlü pozisyonda. Öncelikle onları beraber bir değerlendirelim. Öncelikle şöyle bir öz kaynağını bir görelim. Öz kaynaktaki süreç nasıl gidiyor? Aktifleri 22,5 milyardan 30,5 milyarlara bir 8 milyarlık artış olduğunu görüyorsunuz. Yükümlülüklerine baktığım zaman 6 milyar 860 milyondan 7 milyar 665 milyona, yani 1 milyar bile atmadığını görüyorsunuz. Aradaki neredeyse 5 milyarlık fark haliyle öz kaynağına yansımış durumda. Aktifleri büyütürken yükümlülükleri o kadar yüksek seviyede büyütmemiş. Bu da şirkete öz kaynak olarak yarayacaktır. Oldukça güzel bilançolar açıklıyor Petkim. Bunun haricinde satışlarının da çok iyi durumda olduğunu biliyoruz Petkim'in. O noktada çok hızlı şöyle anlatmak istiyorum. Bakın, satışlarında ciddi artışlar var. Böyle 2-3 milyarlar, sonra 4-5 derken şu anda 9 milyar 550 milyonluk çok ciddi bir satış yaptığını görüyoruz şirketin. Ve net karının ise çeyreklikte 1,5 milyarlarda net kar açıklamış. Son 4 net karını da topladığım zaman yıllandırılmış net karı bana veriyor. 5,5 milyar şirketin geçmişinde, yani buna yaklaşacağı değerler yok. 1 milyarlarda genelde kar açıklarken şirket artık 5 milyarlara gelmiş durumda. Peki bu kadar büyüme varken öz kaynağında güncelleme yapmamış olması asıl potansiyeli teşkil eden durumdur. Hani Ereğli videosunda bahsetmiştik ya, şirket ne kadar güçlü duran varlıklarını ve stoklarını güncellediğinden bahsettik. Burada Ereğli'de bu durumu görmüyoruz. Direkt satışlarından gelen karı öz kaynağına yazan bir şirket. Haliyle bir de duran varlıklarındaki güncellemeler gelirse bu sefer bambaşka boyutta bir bilançolarda açıklanabilir. Yani şirketlerin geleceğine yatırım pozisyonunda bu noktada Petkim ayrı bir önem teşkil ediyor. Tabii ki zamanlamalar çok çok önemli. Borsamızdaki rally döneminde hemen bugün fırsattır şeklinde değerlendirmek kısa vadeli yatırımcı için doğru olmayacaktır. Zaten kısa vadeli yatırımı bu kanalda her zaman belirtiyorum. Yanlış bir yatırım biçimi olarak değerlendiririm borsada. Yani hani borsa yatırımında şirkete ortak olmanızdan dolayı zaten işin felsefesinde o şirketteki ortaklığınızı orta ve uzun vadede sürdürmeniz bu işin doğasına uygun olan haldir. Ve önemli kazançlılıklar da bu sayede geliyor. Çünkü çok fazla borsa ile ilgili haber akışı bozabilmekte. O yüzden bir şekilde bu tahta yapıcılara, manipülatörlere kurban gidilmekte. Hadi devam edelim. Şirketin şöyle FK'sını görüyorsunuz. Bu kadar ciddi miktarda kazanç yazınca haliyle FK'sı, fiyat bölü hisse başına düşen karı oldukça güçlü pozisyonda. Hemen o durumu da göstermek istiyorum size. Yıllandırılmış kar, hisse başına düşen. Bakın, 2 lira 15 kuruş kazanmaya başlamış. Burada 30 kuruş 40 kuruş kazanan şirket hisse başına 2 lira 15 kuruş kazanmış. Bu sefer bunun fiyata bölünmesi de FK'yı oluşturuyor işte. 3,63'müş, yani 3 lira 63 kuruştan haliyle rallileri var. 4,87'ye çıktı. Atak döneminde yine bir 10 bandı içerisinde çok güçlü bir dönemini yaşadığını görüyoruz. Piyasa defter ortalaması 2,09. 2,09'dan daha yüksek seviyeler var mı? Burada görüyorum. 3,61 var. Daha düşük seviyeler de var. Bakın, burada 1,22'leri de görüyorum. Piyasa defter ortalaması anlamında. Ama şirket kazanç sağlarken her zaman piyasa defter ortalaması da böyle en düşük dönemlerini bulmaya çalışmanın bir anlamı yok. Bu şirket para kazanıyorsa piyasa defter ortalaması da büyümeye devam edecektir. Şu anda da şirketin bulunduğu piyasa defter ortalamasını ben yine yüksek görmüyorum. Daha güçlü kazançlılıklarla hem piyasa defter ortalamasını aşağı çekmeye çalışabilir, hem yani borsadaki bu rally döneminin bir düzeltmesi gelirse her türlü önemli potansiyellerde, daha da önemli potansiyellerde oluşturabilir. Şu anda piyasa defter ortalaması yine kişisel görüşüm olarak ideal pozisyonda diyebilirim. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin şöyle duran varlık, dönen varlık durumlarına bakalım. Şirketin dönen varlıkları
%65'ini oluşturuyor. Kısa vadeli yükümlülükleri ise %25'ini oluşturuyor kaynak dağılımında. Öz kaynak bakın burada %41'lik bölüm kalıyor. Gayet güzel ve dönen varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini rahatlıkla karşılayabiliyor. Cari oranını görüyorsunuz 2,56. Borç problemi olmayan bir şirket. Likidite oranı hatta nakit ve türevlerinde 2,10 seviyesini görüyoruz. Rahat rahat bir pozisyon var. Sektöründe 0,87, sektörü bu noktada sıkıntı yaşarken Petkim noktada oldukça ayrışıyor. Sektörünün piyasa defter ortalaması da çok ciddi yukarılarda. Bazı kimyasal madde şirketlerinin önemli biliyorsunuz atakları var. Hektaşların, Sasaların vesairelerin derken bu bölgede piyasa defter ortalaması bu sektörde oldukça yukarı pozisyonda. Petkim'in son yıl öz kaynak büyümesini görüyorsunuz. %53 seviyesinde. Yine sektörel rekabetine göre çok daha yukarıki pozisyonda öz kaynak büyümesi var. 5 yıllık ortalaması ise %31 büyüyen bir şirket ki yine oldukça önemli bir büyümeye sahip olduğunu yine Petkim'in görüyoruz. Bu da önemli bir veri diyebiliriz. Hemen şöyle devam ediyorum. Şirketin şöyle size bir de rekabetinde biraz daha ayrıntılı gösterelim. Burada petrokimya ve gaz sektörüyle karşılaştırıldığında öz kaynağı Tüpraş'tan da biraz daha küçük. Ama öz sermaye karlılığını burada %42 ile bu sektörde bambaşka bir pozisyonda. Aygaz'ı görüyorsunuz %24,8'lerde. Petkim burada oldukça ayrışmış durumda. Hemen şuradan piyasa değeri bölü satışlardan da bir bakalım. 0,90'ı görüyoruz. Yine bu seviyeler de oldukça düşük seviyeler. Birin altına dahi düşmüş. Güçlü bir piyasa değeri bölü satış görmekteyiz. FK'sı yine oldukça güçlü. Aygaz'ın burada 14 küsürlerde görüyoruz. Bir burada hemen şöyle bir görelim. Metro Petrol'ü görüyoruz. Biraz başka bir yapıda şirket. Haliyle güçlü bir FK yapısı var. Hemen yabancı fonlarındaki sürecine bir bakalım. 4 yıldızlı 4 tane şirketin yer aldığını görüyorsunuz. Ve artışlar var. Artışlara da böyle bir 125 milyon 6 milyonluk bir eklenme olmuş. Yani bir şöyle %5 gibi bir eklenme de burada görüyoruz. Pozitif olarak yine düşünüyorum bir artış durumu var. Biraz daha şöyle sektöründeki rekabete biraz daha bakalım. 2,1 piyasa defter ortalamasından daha iyi piyasa defter ortalamaları Polisan Holding 1,2, Gediz Ambalaj 2 görüyoruz. Bayrak Taban Sanayi yine 2 burada görülmekte. Ve gübre fabrikaları mesela onlarda. Hektaş 13'lerde, Sasa 17'lerde. Üzertaş Boya 36 diyor. O yüzden bu sektörde piyasa defter ortalamaları daha yüksek bir seviyede. Ve FK yönünden bakarsak da en iyi pozisyonlardan yer aldığını görüyorsunuz. Gediz Ambalaj 5,2, Polisan 8,8 ve daha sonrası çok yüksek seviyede FK'lar yer alıyor. Bakın burada gübre fabrikaları 55, Hektaş 57, Sasa 104. Çok yüksek FK'lar burada yer almakta. Şirketi şöyle bir temel verileriyle değerlendirmiş olduk. Sektöründeki rekabetinde de bir baktık. Haliyle çok büyük bir şirket olmasından dolayı sektöründen biraz daha farklı bir yapıya sahip ama hani büyüme hızlılığını biraz görmemiz için iyi oldu. Sektörüne göre de iyi büyüyen bir şirket. Bu kadar büyük olmasına rağmen büyüme hızlılığı da gayet güçlü olarak görüyoruz. Etkimi. Artık şöyle teknik incelemesine geçebiliriz. Öncelikle şirketin sizlere BIST 30'a olan rekabetini biraz anlatmak istiyorum. Oldukça önemli bir noktadır bu. Bakın burada önemli bir direnç seviyesi yer almakta. Burada bulunduğu yer itibariyle 377 bölgesinden tekrar kurtuldu. Bakın 377 seviyelerin desteklerini görüyorsunuz. Çok kıymetli destek bölgesidir. Burası artık şirketin bambaşka bir boyutta düşüş bölümleri, belki önemli şirketin kar edemediği dönemler vesaireler şeklinde görülür. Bulunduğu kazançlılık ve itibariyle de şirketin bu 377 seviyelerine yakınlığı uzun vade için bir potansiyel teşkil ettiğini düşünüyorum. Bulunduğu yer itibariyle de bir burada yani bulutunu kırmasında fayda var. Bakın bulutunu kıramadan geri dönmüş durumda günlükte. Bulutunu kırmasından sonra buradaki düşen trendi kırmaya çalışacaktır. Şu anda da aslında önemli alt bölgelerde olduğunu yine düşünüyorum şirketin. BIST 30'a göre şu anda performansı daha zayıf bile kalmış durumda. Hemen devam ediyorum. Burada kimyasal sektörüne göre baktığımızda yine önemli alt bölgelerde yer almakta. Hatta güçlü bir destek bölgelerinde yer aldığını yine şirketin görüyoruz. Burada tombul bir bulut yapısı var. Amenna, ama güçlü alt bölgelerde yer alıyor olması yine şirketin kimya endeksine göre daha iyi bir atak dönemlerinin de gelebileceği anlamına geliyor kendi adıma. Hemen devam ediyorum. Dolar TL paritesinde ise bir direnç bölgesi olabilir. İşte burası biraz kritik görünüyor sadece. Diğer iki hususta daha destek bölgesinde gördüğümüz hususu burada biraz daha direnç noktasında görmekteyiz. Umarım artık bir yükselen trende geçer. Yani şu düşen trend, dolar karşısındaki düşen trendini kırıp burada EMA 55'in 144'ü tekrar kestiği bir pozitif trend. Gümüş rally boyutuna umarım geçer. Etkim. Hemen devam ediyorum artık. TL paritesine göre şirketi bir değerlendirelim. Piyasa defter ve FK oranına bakmıştık. Direkt artık tekniğine geçiyorum.
Burada şirketin bulunduğu alt bölge kanalını görüyorsunuz. Şöyle hemen diğer indikatörleri bir kapatacağım. Bakın şu kanalda aslında şirket hareket ediyor. Ve üst kanallarında da aslında potansiyeller yine var bu şirketin. Bakın daha da yukarılar var ama şimdilik bulunduğu kanalda bile şirketin 3 yıllıkta önemli potansiyelleri bulunmakta. Şu kanalında bile şirketin neredeyse 2,5 katlık 3 yılda potansiyeli zaten mevcut. Kaldı ki bu PK yapısıyla, bu kazançlılık yapısıyla şirketin bir üst kanala çalışmasını bekliyorum. Ve bu sefer de bir 5 katlık potansiyel anlamına geliyor şirkette yine 3 yıl içerisinde. Bu da önemli bir kazançlılık açısı aslında şirketin. Haliyle buralarda konuşmak çok daha önemliydi şirketi. Ne oldu? Ben kanalı açtığımdan bu zamana konuştuğum seviyeler 7 liralar gibi bir dipçi videosu yayınlamışım. Bakın şu bölge 2020 yılında ne kadar güzel kanalın alt bölgesinde pandemi süreçleri aslında o korkulan dönemlerde şirketin ne kadar kıymetli alt bölgelerde olduğunu görebiliyoruz. İşte o korku senaryolarında insanlardan malları toplayabiliyorlar. Bu sayede işte haber akışlarından her daim korkmayacaksınız. Şirketinizin kıymetli nasıl değerde? Bu fiyatlar bu şirkete değer mi noktasını iyi analiz etmek gerekiyor. Evet, devam edelim. Petkim'in günlükteki sürecine bir bakıyorum. Günlükte artık EMA10'un üzerinde, EMA55 arkadan desteğe devam ediyor. Bulut'un üzerinde şu anda geçmiş zirve seviyesi olan 11 lira 37 kuruşu artık onu deneyecektir. Bu sürecin daha üstünde trend devam eder mi? Borsamız çok ciddi ataklar gerçekleştiriyor. Haliyle bir dinlenme dönemi her şirketimize yansıyabilir. O yüzden burada 11 lira 37 kuruşun daha ciddi bir direnç oluşturma durumu dikkate alınabilir. REMA indikatörü pozitif durumda. Yine RSI uyumuna baktığımızda RSI indikatörüne bakın günlükte bir aşırı alım bölgesine girmiş. Önemli değil. Haftalığın sonuçta üzerinde olduğu bir dönem trend dönemi anlamına geliyor. Bakın burada haftalığın altta olduğu bir dönemde, özür dilerim günlüğü, haftalığın altında olduğu bir dönemde ne kadar önemli bir düşüş trendi. O yüzden şu anda yükselen trendi devam ediyor. Herhangi bir sorun bulunmuyor. Hemen şöyle devam ediyorum. Diğer yardımcı indikatörlerime şöyle bir bakalım. Şirketin burada bir satal indikatörüyle bir görelim. Satal indikatöründe de pozitif trend devam etmekte. Havuz indikatörüne şöyle bir bakalım. Üst bantlara doğru geçiyor arkadaşlar. Artık bir zirve seviyelerine doğru bir kendi içinde yaklaşıyor. Bir kritik bölgeler olabilir. Bir düzeltmeler, sonra tekrar ataklar şeklinde olabilir. TD'deki sürecine de bir bakalım. TD'de bir mükemmel 9 ama önünde herhangi bir direnç söz konusu değil. Burada bir problem TD'de görülmüyor. Hemen devam edelim. Finish indikatöründe de pozitif bir dönem var. Burada da bir problem yok. DEMA indikatöründe aşırı alım bölümü yine devam ediyor süreç. Şu anlık bir problem yok. Alt banda tekrar düşmemiş. Herhangi bir sorun yok. Bu şekilde Petkim'le ilgili incelemede bulunmuş olduk. Hadi bir de 4 saatlikteki sürecine bir daha bakalım. Şu anda da yine satal indikatörünün 4 saatinde de trend pozitif şeklinde devam ediyor. Tabi borsamızdaki süreci dikkate alın. Borsamızda rally dönemi devam ediyor ama ciddi bir dik açıyla bir ilerleyiş söz konusu. Düzeltmeleri tüm şirketlere etki edebilir. Bu bağlamda da uzun vadeli sepet oluşturmayı unutmamanız çok önemli. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayın. Ayrıca kanala katıl desteğiniz ile bazı avantajlardan yararlanabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili de katıl videosunu izleyebilirsiniz. Kullanmış olduğum indikatörler, hazır e-tablolar, değer yatırımı, sektörel karşılaştırmalar, temettü skorları, lider fonlar serileri, eğitim videoları, havuz sistemi, hızlı temel analiz tablosuna ve orta vadeli takip serilerine anlık ulaşabilirsiniz. Kanala da destekte bulunmuş oluyorsunuz. Gelecek bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.